Nasaba engka memeng tu lima rupanna ana'. Engka lima. Engka tu ana' pattola palallo. Engka to ana' pasikki biritta. Engka to ana' pattuna biritta. Engka to ana' passungkung sunge'. Engka to ana' yang kelima, ana' agero, pattola palulla. Lima. Iya denre ana'ta, insyaallah, pattola palallo ni kapang. Makkeda, Pak Ustaz, aga riaseng pattola palallo? Riasengngi pattola palallo, narekko kepala desa bapakna, anakna kepala desa to, ansana kepala desa. Pattola palallo ni asenna. Nasaba kepala desa bapakna, anakna kepala desa to. Bapakna paggalung, anakna paggalung to. Ah, pattola palallo. Yang kedua, engka to riaseng passikki biritta. Aga riaseng passikki biritta? Ko kepala desa bapakna, anakna camat. Passikki biritta. Ko imangngi bapakna, anakna KUA. Imangngi bapakna, anakna ustaz. Ritellai passikki biritta. Tomatoanna de' naissengngi mangaji, anakna mancaji pallagu, ritella passikki biritta. Bettuanna ada, simata napatarompoi asenna tomatoanna. Tentu narekko rengkalinga anakta mangaji denre, makkutanaka. Makkeda, "Iga anak iyaro?" "Oh, anakna yanu." Alhamdulillah, menre'i asenna tomatoanna, ritellai passikki biritta. Yang ketiga, engka to riaseng anak pattuna biritta. Aga riaseng anak pattuna biritta? Assibale. Magampang to, ko engka paddissengeng, idi to melo resakiwi aleta, ko mappakoi agamata, bahkan napalalo agamata mappasijama. Aja mappasijemmu. Iya. Engka gani sa paddissengeng. Loro assara wedding dipasijama seddi wettu. Dua sempajang ripapole. Mangaribi issa wedding dipasijama seddi wettu ripapole. Ya. Dikassara topa jama kassara asenna. Ah, itu gallona narekko engka paddissengeng, namun narekko de'gaga paddissengeng, boya diresaki ale. Makanya akkutanaki Puang. Arengkalingiki ceramah. Ya. Narekko de' nulle massikola saba maconi, engkalingiki ceramah. Aga napoadai kelabe, alhamdulillah, de'gaga bineko jaji utelle, nasaba magai, ternyata macca maneng. Ya. Neke ma, napenre jarina Hasna Daeng. Narekko de'gaga binemu mutelle, idi tosi maelo telleko. Midi tosi maelo tanaiko. Sebenarnya de'gaga makkunrai mattelle budi, ditellemi. Neke mello ditelle wedding. Ya. Makkukko naseng Daeng, idi maelo mello ditelle narekko ritanaiko, de mulle bali pakkutanata. Ya, mappasiwale. Ha, melo toi makkutana. Makkeda kelabe Asna, akkutana ndi. Ya, ko iya ko melori balena, akkutana no. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kialebbirie nennia kitanreng alebbirenna alena tomalebbita pakaengngi ade'e ri Desa Pacumbe, dalam hal ini Petta Desa. Kialebbirie nennia kitanreng alebbirenna alena tomalebbita pakaengngi syara'e ri Desa Pacumbe, dalam hal ini Bapak Imam Desa yang sama-sama kita sayangi. Puang malebbikkeng, tomatoa malebbikkeng, selessureng massempulolo, de'gaga masangaddi. Kuntum melati indah tertata, merekah indah tiada tara. Salam sebagai mulanya kata, saya persembahkan pembuka kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka mofa de' natabbukka timunna. Loka mala fuli pappada fa imang. Pak Camat beli tomat, yang jual beri hormat. Jika kita mengaku umat Muhammad, jawab salam dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tanranna maneng umma'na Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahr Ramadana syahra kataba alaikumus siyam. Wassalatu wassalam ala khatamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. De'gaga werekkada masero lebbi, koe topa masero sipato ripuada ri pammulanna bicarakki iya wenniwe, sangadinna werekkada pappuji maraja, enrengnge topa asukkurukeng tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba ri lalenna iya wenniwe, ri lalenna iya onrong mabbarakka'e, nato pada engka manesiki ri laleng warekkenna Puang Allahu Ta'ala. Ri engkatta koromai pada nawereng ajjappa-jappangeng, nawerekki asagenangeng, koe topa nawerekki teppe temmaggangka, sehingga namuni pakkadangnge massomopi, nasaba cilalota pura buka, maccue toni cakkaruddu'e, naikia de'gaga mancaji penghalang, nasaba magai pangobbina Puang Allahu Ta'ala riakkattai, ri engkata koromai maelo papolewi, pura papolewi sempajang issata nennia sempajang sunna taraweta, insya Allah. Makanya Bapak Ibu sekalian, itu sunna'na Nabitta, riko eloki buka, jasana yolo matteroki manre, nanre, pemanasan dulu. Ya, kenapa? Nasaba iyaro babuata pura istirahat 6 jam. Jadi narekko matteruki manre nanre, cakkittei. Ya, cakkittei. Makanya dirangsang dulu, aga dirangsangangi, iyanaritu makanan ringan. Makanya Nabitta ko bukai itu passabareng karoma. Ko de'gaga karoma, golla-golla. Tetapi apa boleh buat, denre kasi bukaki, aga senna, ya memang na mappalise. Nasaba magi buka bersama. Ya, tapi itu narekko bukaki di bolata, iyaro sunna'na, naseng Nabitta disunnahkan makanan ringan dulu. Ya. Narimunrinna ritu tenrialupa toi massalawa nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae tiroangekki laleng asalamakeng, koe topa asalewangeng ri lino, lebbi-lebbi pa matti ri akhera, insya Allah. Narimunrinna ritu taparajaiang addampeng. Mamminasa wa kupappolo addawa-dawa bicara, kupabbari'i ada pappakatuna ale lo riolo alebbiretta maneng. Ri engkakku tettong riolo alebbiretta, ripawakkangi amanah untuk menyampaikan ceramah tarwih pada malam ke-10 kalau tidak salah. Cocok nih, Pak. Malam ke-10. Wasa ini 15. Alhamdulillah, de'na to tomitta malleppe. Makkeda magi wakkada, de'na gaga siuleng. Yakin dan percaya, engka tona kapa pura melli waju baru deh. Tapi iyatu waju barutta hati-hatiki. Narekko purani melli waju baru, pakessingi onronna, nanre ammengngi balesu. Nah, dia tu ripake malleppe. Jamaah tarwih yang dirahmati Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, de' to gapa naparellu perkenalkan aleku nasaba tessenni. Fa Ima puraka naperkenalkan. Sebenarnya elo tokka perkenalkan aleku. Nasaba makkeda pappatana Ara'e, la mahabbata bila ta'aruf, wala ta'aruf bila alaqah. Bettuanna, tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sayang. Ya. Jadi, iyaro asekku Muhammad Ridwan, S.Pd.I. Ya, status, alhamdulillah, baru satu istri. Umma selleng malebbiku engka hadere. Ya. Iya wenniwe, de' to kapang namittaka maccarama. Nasaba mabela-bela polengekku. Maelo kali sicompungi. Iya. Sebenarnya ada agenda saya. Sesudah salat maghrib tadi, acara takziah di Bone, tetapi nasaba alena beliau mollika. Ya, narekko sahabat, ya, dipassala to laingnge. Itulah keutamaannya sahabat. Jadi, nabicika denre panitia masjid makkedae, aro moga rakanna sempajang sunna tadi? Aro rakanna taraweta? Ditambah witir tiga. Mappakutu pale, passani wale setengah jam. Iya. Iya. Nasaba magai? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man jalasa ilman sa'atan, fa alaihi mi'ata raka'atin." Nigi-nigi naseng mewai situdangeng paddissengengnge sa'atan, sijang, fa alaihi mi'ata raka'atin. Riwale'i nasaba 100 rakanna sempajang sunna. Sijang. Tessemo yaseng sijang. Pahatta kapi, Ibu, 60 menne' de. Neke ilalenna iya hadis e, aga napuada Nabitta? Sa'atan. Na de nakkeda as-sa'ah. Nasaba iyatu narekko makkedaki sa'atan sibawa as-sa'ah, pada-pada mato jang, nekki disilengengngi akkattana. Narekko makkedai sa'atan, isim nakirah. Aga riaseng isim nakirah? Ising de nattentu. Tegena akkattai 15 menne' sijatto, sa'atatto. 25 menne' sa'atatto. Sitengnga jang sa'atatto. Sijang lebbi-lebbi pasiha. Sehingga namoni de'gaga sijang, namoni de'gaga 30 menne', mengkalingaki ceramah, lolongeki appalang 100 rakanna sempajang sunna. Seandainya makkeda Nabitta as-sa'ah, isim ma'rifah. Aga riaseng isim ma'rifah? Iyanaritu isim yang sudah tertentu. Bettuanna ada sijattongeng papole. Neke untung makkeda Nabitta sa'atan, namoni de genne sijang, tetteki lolongeng appalang 100 rakanna sempajang sunna. Na de'gaga ilalenna iya masiji e pura massempajang sunna 100 rakanna, de'gaga. Sempajang tarawih saja, riolo sempajang sunna tarawih ta siaga? 20 rakanna. Di Madinah 36 rakaat. Makkeda magi nale Madinah 36 rakaat, nasaba maelo naimbangi di Mekkah. Di Mekkah namoni arrakanna jama, nekia wekka sirakangngi di Mekkah, 1000 parakanna ako kampotta nainappa simbang. Siladdeki mimbangiwi. Makanya narekko eloki lolongeng appalang 100 rakanna sempajang sunna, tuda-tudani maccalinge. Tengkalingeni ceramaku, bara magai, engka rilolongeng, engka ritiwi matu lisu, insyaallah. Lolongeng topi 100 rakanna sempajang sunna. Umma selleng malebbiki engka hadere. Iye wenniwe aga maelo rampengakki hikmana riasengnge paddissengeng. Alhamdulillah, iyaro judulku teppa termotivasi wi denre alena anakta mangaji cinampe. Ya, luar biasa. Ya, de'pa nacokko summina, elengngopa apalana. Maka, makkedaka magi Bapak Ibu sekalian, iyaro anakta denre, Alhamdulillah, sudah bisa saya katakan mattola palallo. Nasaba engka memang tu lima rupanna anak, engka lima. Engka tu anak pattola palallo. Engka to anak pasikki biritta. Engka to anak pattuna biritta. Engka to anak passungku-sunge. Engka to anak yang kelima, anak agero pattola palulla. Lima. Iya denre anata, insyaallah pattola palallo ni kapang. Makkeda Pak Ustaz, aga riaseng pattola palallo? Riasengngi pattola palallo, narekko kepala desa bapakna, anakna kepala desa to, ansana kepala desa. Pattola palallo ni asenna. Nasaba kepala desa bapakna, anakna kepala desa to. Bapakna paggalung, anakna paggalung to. Pattola palallo. Yang kedua, engka to riaseng passikki biritta. Aga riaseng passikki biritta? Ko kepala desa bapakna, anakna camat. Passikki biritta. Ko imangi bapakna, anakna KUA. Imangi bapakna, anakna ustaz. Ritellai passikki biritta. Tomatoanna de' naissengngi mangaji, anakna mancaji pallagu, ritella passikki biritta. Bettuanna ada, simata napatarompoi asenna tomatoanna. Tentu narekko rengkalinga anakta mangaji denre, makkutanaka. Makkeda, "Iga anak iyaro?" "Oh, anakna yanu." Alhamdulillah, menre'i asenna tomatoanna, ritellai passikki biritta. Yang ketiga, engka to riaseng anak pattuna biritta. Aga riaseng anak pattuna biritta? Assibalekenna passikki biritta. Ko engka anana meddu yarigi sileppo akko tattanae nasaba balapan liari, makkeda, "Iga anak iyaro?" "Anakna yanu." Nasolangi asenna tomatoanna. Engka manu teddeng, manu aga, manu mengngerang, ingga malai, anakna yanu. Nasolangi asenna tomatoanna, ritellai pattuna biritta. Yang keempat, engka to riaseng anak passungku-sunge. Ya. Anak passungku-sunge. Narekko engka sibuanna sappai, tegi jokka yanu, Puang, aga napoada tomatoanna, aja' namuteddui, matinroi kamarana, nasaba uppanna-uppanna ko maseddingngi, manre bawasi ongkoso. Melli pulsa, melli data, dan lain sebagainya. Bettuanna ada, anak kuttu. De'ga maelo najama. Engkaga pole bangsana, Pak? Jadi ko engka anak, de'gaga disetujuangi, disuro de'na maelo, berarti anak passungku-sunge, anak pappasidapi di bawah senna. Yang terakhir, engka to riaseng anak pattola palulla. Aga riaseng anak pattola palulla? Riasengngi anak pattola palulla, preman bapakna, anakna preman to. Itu. Ya. De' to gaga pole nomor lima de', de' gaga. Bapak Ibu sekalian, makkedaki, "Pak Ustaz, elo ladde'ka we anakku engka paddissengenna, neka iya de' gaga paddissengekku. Iya kasi mantap premanka, iya penjahatka, bahaya. Maressa narekko de' nancaji penjahat anakku, nasaba iya maji penjahat. Penjahat tomatoanna." Bapak Ibu sekalian, tidak selamanya buah jatuh dekat pohonnya. Sebangka tu pepatah makkeda, buah jatuh tidak jauh dari batangnya. Niki tidak selamanya. Nah, kenapa saya katakan demikian? Engka seddi tau preman, penjahat tomatoanna, niki namagi anakna apala Kurang. Siaga juz? 30 juz. Tania juz alpukat, juz mangga, juz jeruk. 30 juz apalakna anakna. Seorang kepala desa bertanya kepada saya, "Eh Ustaz, kenapa bisa?" Na tomatoanna preman namagi anakna pakkapala Kurang. Aga upuada, tidak selamanya buah jatuh dekat batangnya. Pekko wedding, Pak Ustaz? Nalutturangi panning. Tadi? Itu pauwe. Biasa ki turuntu pau ri tengngana galungnge. Na de'gaga batanna, magi na engka pole tengngana galungnge, nasaba nalutturangngi panning. Ello doanni, makkeda namoni maja ampeta, de' taissengngi mangaji, ello doanni, "Puang, tanapodo anakku nalutturangngi panning." Ya. Kenapa, Ibu? Nala keletta. Ya. Bagaimana caranya? Ibu, ko engka anakta de' dullei eddidi'i, tapattama bani pesantrengnge, selesai perkara. Makkeda magai, namoni maga ejana sipa'na tomatoanna, insya Allah iyatu ana'e narekko tomatoanna deppariwi, tidak jauh dari batangnya. Puraki mita iti. Ibu, tessa yaseng iti deh. De'gaga kapang iti deppari tellona. De'gaga deh. Iyatu iti narekko maeloki paddeppai, aga deppari tellona? Manu. Manu mengngerangi, manu deppari. Narekko maddeppani matu tellona iti'e, mancaji iti'ni, tegi maccue? Maccue ga di iti'e, yarega maccue di manu'e? Te maccue, Pak? Maccue di manu'e deh. Magi nengka manu'e naccueri? Nasaba manu'e mengngerangi, manu'e deppariwi. Narekko ustaz mengngerangi, ulama didi'i, ulama deppari, maccue di ulamae. Iyammu narekko tomatoanna iyaro premangnge didi'i, de'na mabela. Ha. Masalah malebbiking karya. Jadi, iya wenni walaki seddi judul, barakka'na riasengnge paddissengeng. Iya. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Puang Allah Ta'ala nakkai derajatna dua tau. Iga yaro? Nomoro seddi to mateppe'i ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, to engkai paddissengenna. Ibu, ada seorang suami istri, cedde'i massarang sibawa benena. Cedde'i massarang. Nekke de'na jaji massarang gara-gara aga? Nasaba engkangenna paddissengenna. Gara-gara amaccangeng. Sehingga de'na jaji massarang. Iga yaro? Engka riaseng iqlabu. Iqlabu. Yero iqlabu, Bapak Ibu sekalian, tellu benena. Ya, tellu benena. Makkeda ibu e, "Wedding memeng ga urane de mabbine tellu, Pak Ustaz?" Namo eppa wedding mato. Iya, wedding. Cuma de'gaga parenta di Akorangnge makkeda pagenna eppa bene, de'gaga. Justru aga napoada Puang Allah Ta'ala, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Narekko de mulle berlaku adil, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Fawahidah," ceddina. Ceddina. Kurangiwi ceddina. De'gaga makkeda tambaiwi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kurangi. Kenapa laki-laki bisa memiliki istri lebih dari satu? Nasaba, iyatu narekko urane dua benena, tellu benena, eppa benena, jaji matu anakna, manessa iga ambe'na, iga indo'na. Iyammu narekko makkunrai, tellu lakkainna. Ya. Jaji matu anakna. De dissengi. Tanre makkeda igaro ambe'na. Loki makkeda si A ambe'na, nasaba mincak bulu matanna, iro inge'na mappenya, pada-pada inge'na si B. Loki makkeda anakna si B, isinna mancung, pada-pada isinna si C. Igana kira-kira maddeppe. Tapi Bapak, de tu suruki pagenna eppa bineta, tellu bineta, de. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko engka tau tellu benena, kurangiwi, nasaba magai, iro iqlabe tellu benena. Ingga asenna benena? Yang pertama, Hasna. Iyaro maccoa. Yang kedua, Hasni. Yang ketiga, Husna. Hasna, Hasni, Husna. Gampang mi. Iqlabe, tongeng tellu benena nekke adele. Dena pasilengeng benena. Nabolangang maneng iya tellue. Nabage rata wassele'na penghasilanna, de'na pasilengengngi. Begitu pula dengan waktunya. Nasaba ilalenna tassiminggue, pitumpenni tu nawerekki Puang Allah Ta'ala. Wenni aga ero? Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Pitu. Iya iklaba nabage, tadang penninna. Senin Salasa, mabbenni bolana Hasna. Raba siba Kammisi, mabbenniwi ri bolana Hasni. Juma siba Sattu, mabbenni ri bolana Husna. Makkeda tegi jokka malam minggu, Pak Ustaz? Jokki mahotele, de. Engka mopi indo'na. Masih punya ibu, letto kasi bolana, khusus malam minggu, mabbenni ri bolana indo'na. Sehingga de'na mangimpuru indo'na. Iko kasi paha. Ya, dulu kira-kira, Pak. Neki engkana sewa wettu, mabbenni ri bolana indo'na, mabbaca sure kabarai, namagi teppa engka anyarang leppa dolona iklabe, magi naleppang, matterui moppo, de nulle moto, nasaba liwa i tana tiwina. Mabbusa-busa timunna napakko tana tiwina. Natangnga-tangnga iklabe, de nalama matekko banyarang iya. Gangkana tellumpenni, tellu aha sidappi-dappi mabbenni ri bolana indo'na. Engka tuttu iro anyarangnge, makko tuttu ro modele'na, moppoi nasaba magai, de nulle mpawai tiwina. Akhirnya natanai indo'na. Malampeni ta ita? Ampi, Pak? Tambah bide. Natanai indo'na. Makkeda, "Eh, indo, telluni naseng aha mabbennika ri bolata. Naikia engka tuttu naseng anyarang leppa doloku moppo, nasaba maga liwa tana tiwina, de nulle moto paimeng." Agaro akkattana, aga nappebali indo'na makkeda, "Eh, anak, bisa jadi iyatu anyarangnge malaeka, na iko nasinggung, nekke de missengngi alemu." Makkeda, "Maga memekka?" "Eh, iklabe, iko anak tellu benemu. Missemmu narekko tellu benena tauwe, tiwi matana. Uppanna matu de mulle tiwii, de mulle mpaui benemu iya telluewe, padako matu ro anyarangnge, moppoko paggangkanna." Makanya Pak Haji mau coba-coba. Moppo ammekko. Iya. Moppoko paggangkanna. Aga napoada iklabe, "Eh, indo. Maeloka padeppungeng beneku. Maeloka musyawarah. Maeloka telle'i ceddi. Yarega telle'i iya dua. Ceddi ba maelo usesa, nasaba magai matauka moppo pappada anyarangnge." Akhirnya dikumpulkan istrinya, napadeppungengngi bainena. Herani Hasna, makkeda, "Nappa tasedding de mupadeppungeng? Aga memeng kejadian?" Makkeda iklabe, "Eh, sininna anrikku. Tellu naseng aha mabbennika ri bolana indoku. Tuli engka naseng anyarang leppa doloku moppo de nulle moto nasaba liwa tana tiwina. Makkeda indoku, iyaro naseng anyarangnge iyya nasinggung. Nasaba magi liwa i tana tiwiku. Makkokkoe nasengnge, maeloka telleko sala seddimmu, yaregi dua utelle, ceddi ba maelo usesa." Maseleni Hasna, manrasa na iyya. Nasaba iyya bene macua. Mangatta iyya na dabbiang. Maseleni. Neke aga napoada iklabe makkeda, "Eh, Hasna, jamo yolo maseleng. De utelle bawako ndi. Lebbi rioloka maeloka makkutana, maeloka muji paddissengemmu. Nigi-nigi sala seddimmu de nulle bali pakkutanaku, iyanaro matu utelle." Maelo yolo naujiwi. Maelo inatanai, nigi-nigi sala jawabanna, inaro natelle. Maseleng manenni. Nekia aga pakkutanana iklabe pertama, natanai Hasna. Makkeda Hasna, iyaro pakkutanaku ndi magampammi. Ya, masalah sempajang. Ya, masalah sempajang. Makkeda agaro daeng, eh Hasna, sianraka sempajang lima wettu ri lalenna siesso siwenni? Imero pakkutanana. Sianraka sempajang lima wettu ri lalenna siesso siwenni? Aga nappebali Hasna makkeda daeng, ko de kusala 17 rakanna. Tajumellani seppa, Ibu. Loro eppa, asara eppa arua, mangaribi tellu, tellu mo idi ko nyai mangaribi ta. Dia tana lima. Mangaribi tellu 11, issa eppa 15, subuh dua mancaji 17 iya maneng. Makkeda iklabe salama ko Hasna, de najaji ko telle nasaba cocok i jawabanmu. Neke nakka jarinna Hasni siba Husna. Makkeda daeng, Selama ini kamu adalah laki-laki yang adil. De' nengka mupasilaingekki, Deng. Pada hari ini kami juga minta keadilan. Aga rondi, Deng, pada-pada pakkutanamu di Hasna lao di iya. Uppanna silaingengngi, mappasilaingekko. Makkeda Iklamah, iye ndi. Pada-pada, de' upasilaingekko, gilirammu Hasni, sianrekang sempajang lima wettue ri lalenna siesso siwennie. Nappebalina Hasni makkeda, Daeng, mupattongengngi Hasna 17 rakanna, pattongeng tokka iya 10 bawang lima rakanna. 15. Kok bisa? Taddengngi dua rakang? Makkeda Iklamah, Hasni, pakatajangakka ndi. Nasaba utello tongekko tu, de' wabbonga-bonga, nasaba mukurangi dua. Aga napoada Hasni makkeda, Daeng, engka tu sewettu, khususnya pada hari Jumat. Iyatu sempajang lima wettuewe, siaga najama uranewe, 15 rakanna. Nasaba magai, akko Juma'i, sempajang loro dua rakang bawang dijama, nasaba mancaji katobba dua rakang. Cocok ni, Pak? Ah, cocok ni di. Dua rakang bawang dijama sempajang, tapi engka tudu, kata jamai, massempajang Jumat toi, massempajang loro toi, ada juga. Ya, tapi iyaro macaworoi Imam Syafi'i, iyanaritu dua rakang katobba, dua rakang sempajang. Makanya Bapak ko jokkaki majjuma, aja to leppa saliweng. Attamaki di masiji ko dibaca katobbai. Nasaba itu katobba dua rakangnge, passelle sempajang dua rakang. Na nigi-nigi tu de' naccuriwi katobbai dua rakangnge, berarti de' nasokku sempajanna. De' wakkeda de' nessa, nekke de' nasokku. Percumaki mappallaung, narekko de' gaga wasselena. Tamaki, supaya nacataki malaika'e, makkeda engka rianu majjuma'e, engka tu matu to nasappa aseng di sermonrina Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Poleka majjuma." Na magi de' gaga asekku, tellako. Tellako. Monroko maccarita saliweng. Na iyaro dibilangnge to tamae di ruangangnge, tamae di masiji'e. Pada mato anak sikolata, ko tellako sabbarako. Ya. Masalah malebbiking hadirin. Jadi, salama si Hasni. Desi najaji ri telle. Yang terakhir, giliranna na Husna. Husna, sianrekang sempajang lima wettue ri lalenna siesso siwenni. Aga nappebali Husna, Daeng, mupattongengngi Hasna 17, Hasni 15, iya tosi iya 11 rakanna. 11. Makkedaki maneng ka wedding 11. Aga nappebalina Husna, Daeng. Iyato idi sellengnge magampang. Idi tommi lo resa-resaki aleta. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Yuridullahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra." Maneng ka loki mola maresa narekko engka magampang. Narekko jokkaki ri kampong tauwe mallalengki nasaba alalengeng mabela, mangotoki, siesso siwenni. Weddikki leppang massempajang ilalengnge, nasaba mappari-pariwi rawurenna tauwe de nassempajangnge, sianraka dia sempajang loro, duanraka bawang, ritellai makkasra. Kasra. Sempajang loro duanraka dijama, asra duanraka dijama, issa duanraka dijama. Siaga dilegga? Enneng. Monro siaga? 11. Iya, mu narekko mangaribi, de'na wedding dikasra. Nasaba narekko mangaribi dikasra, riala bagi duanna, tegaki monro mabbere selleng. Tadi? Biasa ki makkasra. Jadi, magampang to, ko engka paddissengeng, idi tommi lo resakiwi aleta, ko mappakoi agamata, bahkan napalalo agamata mappasijama. Aja mappasijemmu. Iya. Engka gani sa paddissengeng. Loro asra wedding dipasijama seddi wettu. Dua sempajang ripapole. Mangaribi issa wedding dipasijama seddi wettu ripapole. Ya. Dikasra topa jama kasra asenna. Itu gallona narekko engka paddissengeng, namu narekko de'gaga paddissengeng, boya diresaki ale. Makanya akkutanaki Puang. Arengkalingiki ceramah. Ya. Narekko de' nulle massikola saba maconi, engkalingiki ceramah. Aga napoada Iklabe, alhamdulillah, de'gaga bineku jaji utelle, nasaba magai, ternyata macca maneng. Ya. Neke ma, napenre jarina Hasna Daeng. Narekko de'gaga binemu mutelle, idi tosi maelo telleko. Midi tosi maelo tanaiko. Sebenarnya de gaga makkunrai mattelle budi, ditelle'mi. Nekke mello ditelle wedding. Ya. Makkukko naseng deng, idi maelo mello ditelle narekko ritanaiko, de mulle bali pakkutanata. Ya, mappasiwale. Ha, melo toi makkutana. Makkeda kelabe asna, akkutana ndi. Ya, ko iya ko melori balena, akkutana no. Makkutana Hasna. Pertama Hasna. Aga naseng Hasna, deng? Iyaro pakkutanaku magampang. Agaro naseng deng, wedding mua muttama, neke dena wedding messu. Eh? Tasi lepa. Wedding muttama, neke dena wedding messu. Katona biasa mahasiswa, aga napuada Pak Ustaz, kanci waju. Wedding naseng muttama, de wedding messu, kacocok mato wena de mena sokku. Ya, matoki seddi makkeda salai. Ya. Aga napappebalinna ikkelaba makkeda ko de usala naseng Hasna, iyanaritu jenne. Makkeda magi jenne e, ko puraki majjenne Bapak Ibu sekalian, de tu namagaga manreki. De namagaga minuki. Nasaba magai, de nabatal jenne e. Nekia de nawedding messu. Nasaba uppanna-uppanna puraki majjenne neke engka messu, tegi messu, diawa. Ha, pole diawa. Osiki panessangang. Jana. Ya. BAB. Masuk, keluar angin. Narekko messu yaro ibu, bapak, batal jenneta. Riakkatta togi yarina dia diakkattai, tettai batal jenne. Makkeda ibu, Pak Ustaz, de to kapang na batal jenne, ko nasaba wekka lima ka majjenne, na ciceng ka ba mettu. Engka memang sere neppa bahasa dia. Namuni wekka siratu ko majjenne. Ya, asal pura messu angingnge. Tettai batal ero siratu e. Ya. Jaki ketareka salah-salah paguru ki udi, tetap batal namo siratu dia yang passedia. Ya, salamai, dia ada jadi ditellai kelabu. Kemudian yang kedua, giliranna na Hasni. Nasaba melampe-lampe ni wita. Pesannya lagi? Otak kalana. Ya. Makkeda Hasni, Daeng, iya tosi pakkutanaku, Daeng. Assibalekenna pakkutanana Hasna. Aga tosi ro naseng, Daeng? De nawedding muttama, nekia wedding mua messu. Iya. Aga jawabanna? Makkeda ikelabe, ko de usala Hasni puasa. Makkeda magi to mappuasa, iyatu to mappuasa de nawedding muttama. De naweddikki manre, de naweddikki minung, nasaba batali puasata. Iya mua, narekko mappuasaki keluar angin, kencing, BAB, de nabatal puasata. Nasaba iga namisseng engka pagguru dongo-dongoki. Siapa yang kencing pada hari puasa, batal puasana, namuni iya siladde tokka. De ulle mappuasa iya. Pessana tama neraka gara-gara puasa. Lo wagai. Dulle ga pergi kira-kira. BAB, buang air kecil, buang angin, dulle ga. Weh, Pak Ustaz, saya bisa menahan buang angin. Hati-hati, lebo amma dingemu. Masalahku tuh. Ya, sedangkan lebo diawa siladde ki memang bona. Apalagi lebo diase. Itu menjadi penyakit. Jadi itu puasa, de nawedding muttama, nekia wedding mua messu. Yang terakhir, giliranna Husna, iya tosi naseng iya, Deng. Aga tosi ro, de nawedding muttama, de to nawedding messu, dua-duanya. De nawedding muttama, de to nawedding messu. Aga jawabanna? Makkeda ikelabe, ko de usala naseng Husna, iyanaritu sempajang. Makkeda magi sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, itu sempajangnge narekko puraki salli, puraki takabbere, Allahu Akbar. Ko engka golla-golla di kantotta rialai, rianrei teppa ri timutta, batal sempajatta. Tuh, batal. Sujuki, sujud manengngi tauwe nengka engka uwa ceddeta, makkeda to gaga mitaka, taroni winung, batal sempajatta. Ya. Ina wedding muttama. Makkotoparo pemeng, narekko puraki takabbere Allahu Akbar, massa mato Akbar messu diawa, batal sempajatta. Batal sempajatta. Masalah malebbiking ke hadir ya. Saya pernah temukan seorang imam, Makkoni ko degaga paddisengenna tauwe. Sempajang subuh. Makkeda magi imangnge, pas saya di belakangnya. Alena mappassempajang, pas saya di belakangnya. Wettunna roko Allahu Akbar, teppa engka muni. Napatterru sempajanna. Tapi makkedaka, salah parengkalinga kaka apa? Ajena keku. Ajena muni. Nasaba magi napatterui, neke makkeda ri atikku, uppanna matu Pak Imang, purana mabbere selleng, na de'na sempa baca doa, nalari muttama di WC, mettui. Apa yang saya khawatirkan terjadi. Purana mabbere selleng, nalarinna messu muttama di WC. Makanya, iyana gunana ko engka paddissengeng. Bapak Ibu sekalian, Pak Imam musti engka paddissengenna. Uppanna halangengi Pak Imam, siap-siap yang di belakangnya. Iyaro di munri to engka to paddissengenna. De'na wedding anana. Makanya kalau saya memimpin salat, narekko engka anana, wirikina. Sappai maccacca di munrikku. De' tu harapkan halangengnga, neke iga namissengi. Nasaba pada waktu ruku, pada waktu sujud, tabukkai. Malemma messu. Ya, jadi hati-hati. Ya, jadi iro di munri angatta ko halangengi Pak Imam, Pak Imam nakabbi-kabbii. De' to napalleppu pajagoro. Nakabbii. Ko mappahanni, nissenni to alena. Oh, halangeng Pak Imam. Pak Imam, jangan duduk di depan. Silahkan keluar. Engka tango ripassadiangaki. Iyanaro gunana tange'e diolo. Makkeda magi ko engka masiji ribangung, engka tange diolo. Lalenna Pak Imam narekko elo'i messu, narekko halangengngi. Nasaba mai narekko labo di munri, narulla maneng makmungnge, maka solangi, maka disiapkanlah tempat di samping. Narekko engka masiji de' gaga tange'na diolo, de'pa natepu itu masiji. Namoni maga gellona, namoni maga cantikna, narekko de' gaga tange'na, de'pa natepu. Alhamdulillah, termasuk ni sijita e, tepuni di laleng sebab kata tange'na, kada lalenna Pak Imam. Umma selleng malebbiking hadir. Jadi alhamdulillah, akhirnya de'na jaji massarang ikkelabe. De' gaga binena telle, binena de' to najaji natelle lakkenna. Ibu, saya pesankan, jaki ammengngi matu lisiki di bolata. Mentang-mentang engka paddissengetta poleki mengkalinga carama iya wenni. Na de' gaga lakketta hadere, lisu di bolana. Deng, tega ko, Deng? Loka tesko. Ya, loka tesko. Maelo ka tanaiko. Narekko de' mulle bale pakkutanaku, Deng, sabarako. Ibu, jana labo to lakketta. Tapi mutanne makkeda, "Daeng, aga de' dimuttama? De' to wedding messu," laboi lakketta, Ibu. Idi urane makkeda de'. Cukup kita berbagi ilmu, makkeda, "Oh, iro sellengnge makanja tongeng, idi mui ba maelo sussawi." Alhamdulillah wa syukurillah. Malampeni budi, tadampengekka riko engka dadaku tappasala, atu-atu bicara tessitinaja. Pake dua tessipato, werekkada temmammuka de' nagali pannawa-nawatta, taparajaiyangnga addampeng. Aja nato sirampeang lise ampelo, rampeka golla, nakubali rampeki kaluku, sengekka ri mola wenniwe, nakubali sengekki sipupur lino, pakkawarutta ri ada mammase-mase, minasa kuwalai tajangeng ati. Nasaba makkeda adanna toriolota, rekko iya na idi sisala ukkatimu, nato siaddampengeng, nato pada taneng ade, natuo pallimpo bunga pute, nato masalle lolang, narisappo awo lagading, bolana sagalai aja namarusa. Engka ka kurini tania balanca kutajeng, kuparanru sengereng, nyawami kusappa. Iya teppaja ri puminasa, rapanna riala pallangga mariang, siatti lima sitonra ola tessiballiang, siwataki menre tessiriki no. Uping Iping makan terasi. Cukup sekian dan terima kasih. Makan mie pakai sumpit. Orang ganteng minta pamit. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.